Koda kwa cher tung lobo kamo kena kumbeti Kenya kama dana magulwenyo. Ijemo me mau rebellion wachon wakar makabe wababani pia kinywa pat. Mau rebellion be rebellion pa jemo be ba deto twale ikom British magudoro. Lobo me Kenya. British go facing so many rebellions in Africa. Uganda kanyi wabere kama la mogi rebellion. Kabalega bo rebelling ikom the British. Ente Kenya kometi jomago gulwenyo mau rebellion gimetene lo me Britain ocul gi pia chara magen guno ikar melwen ene jumkana ki twigi bu jumkana ki bedi buj la bon cham giti wacha cha dok jema gurwenyo duong to twal ikar en gimero ni Britain should pay for jemi gi magurwenyo egune. And it's the second time mate nano dan kakati kachema wang Britain South Africa be gukati ni Britain should pay them for the losses they made. Emma, Amerwache ene ke wajing in the aftermath of the war. In ke tam kong wa ma rebellion tum kwere. Ento watike dano magatika chung. Me wachi fudgitika chimo wang Britain pijimi motime imwa mo karangech. 90 years, 60, over 70 years ago. Now, mwa Pierre Bero o karangech. Ento there are some living testimonies. Jo mo lwen eni chalo la dira chele in marketing loke kumeni kono Githu mati Kenya ni. Githu Wa Kahengeri. Ma en bena tie won koma dit pa jo mo lwen mau rebellion. Ti wachi mi achiel giti tamane Britain onyo lobo British miro kare onen kit ma kichulo gi kwede pi panyua pi bal a on ki chan magen gi kare ye. Inge mwaka Pierre Bero Emma dan futiko. But ka chul ene ke chul chi chuli miro what wa bot wa ya chuli pian one bana we po chief a which Olwenyo kom British ane ka ilwen ene dan madung bo to ye je ma wa madung bana ki kwalo kara chel ki kabalega chul ene miro water across Africa. Yana dong tie matera yeni a line machalo ko merni wachi ngara chel everyone fights for their boundary levels. PM Kumbeni, the Mamo revolutionaries, Gitika Kok, Mika Kagi, or where Nero get to Okara watching any Titamani Charles take a bino, Prince King Charles, it's not a king. Oh, King Charles, Maakil Mule Komiane, take a bino in Lobo, Kenya. For the first time, Matika Bino Africa. Anti tamani mirke wek ko irwata ki Charles ki King Charles were wachire jimi mamete geno kana mo yomo ya Emma ene mi penyo for royalties. Yes, tie jim mogo ma ya yanki make kwanyo ki lobo Kenya gwaketero ti Britain ki charo ke gwako kunero jimi chalo jimi lim mi romo dwako wachi charo Kenya charo ka limu kaneno jim mogo ma ya yang mi te kwaro jim make lwenye kwere ikar ni lweny. Yes, awunye mukene go kere museum mege. Mak kere museum. Chigiti wachini pi mwaka Pierre Bero mo karangechi. Dan mo chere British Museum. Duong chiene mo Britain no ekom chero kalimi. Kalimi jima megwa mati meguni mirone ne chiena ene bero kelo iwa. Mabene Britain pokware. Britain o ye. So royalties ane miro kiting bana kitingo ke duak chien. Dugu chien kami wajini. Ne keti tamalo mogi rebellion. Jimo bale la mogi oberduanta. Jimo karo ma ruot ma megwa Rora wage bukar iye kidul ma mege duanta. Conversations tieni kake mero kelo alaga malupe ki tekwaro ki jimi milim mogmano romo kelo development ikaberu ma megwa. Wachago bokolok enikini chake kilo tela mabe chake kilo tela biro karachel chake kilo tela formulating a work plan. Kidong keto bene en joma gi tamani authentic people Emma. Jomo munyo muberi kara parwara wage, jomo nero ngomo time, jomo beru ki testimony mati ilokom kitma lwen pa chulini uchero kwede. Kake timu gena kumano chiki romo kero kaberu ki loka da. Ero kake timeo ni ke kelwala robe ki makenywali gila uoni. Uberi iye. Yes, there's nothing there. La pen madira yani Jone futie. Jone furgitie. Jomuti kumeno kwaro aigen furgitie. Ma wigi futpo ada dai ngomo teme ngoma ki ngoma pa ki kwanya dana di mo to ki dana di me guto. En la pen madir because kachul eni tieba
dana maduong jo mo kana ke chimo ni wa gold mo kana makirogo nyo diamond makirogo kom crown pa kinki kwense England wenki kwange kilo Africa so chul mamiete ti jake furki Kenya wain kwor waneno kita chulo war kere ento dan magulwenyo ijeme ma maori beden gi mer Britain ucholge King Charles III kumbito ucholge lok ma kumeti chako kiti chako bokone o manyana mubukati bena wa kilo iwa